Tamni bagai tamnoti tini norok rong phurungmung hai ke tam bagai training songlo jaka. Mo tini bisramon sabdunalo sitajora bunar bai dua leja saltamni bisari nukuro training khadani odaga tini chengir jaka. Total sini 50 jona beneficiary rokno naune mogno tini training jaklai abuno rogino tini oro training ni chengir dabo tamni himale sini borok sung jotoro arok khalaipono ukhir rogo khalaipono sung chamung nok thikmoto rajagya scientifically sini abo sung bingen bagai sung sini asas khalaipono sung sei babe upokar manja abono bahike sung kom somoyo upokar manai bahike sung asas khalaijani sung aboni tebo sofol nai abono toino tini beneficiary rokno sung training rejaknai sini oro phaisok pajak sini trainer boronggonang birendra deborma borokno train khanjai sungbai baksa oro tongo seno sini JDU boronggonang Bimal Jomotia tongo sini joint chairman Rakesh Deborma vice chairman Sudhab Deborma ei sini bisramon sabdunalni chairman tei sini fishery ni joto adongo joto no Mo bisi wise dekhajang na tambo. Junalni epono sini par sabdunalni 10 jona ke nahadraka angke sindo parta junal sini sibajola andra tongo ka parta junalni 50 jona total